Pini Vosik niphai 13 arni Karbi Rong Asar Amei Socheng Dhenta Havar Amei ahin pen Parkup Anglong Langtuk Lekthe pathu aklam along mei ahongjai along pherangke amei ingni ponsi Karbi Students Association mate KSA chingrumvek nangpo pusi lamthe paklang pon. Pherangke amei along lamthe kepaklang pon ke Karbi Students Association mate Karbi Lo Charli Asong ro pho do, lasi isivet lapen eklaivet dovek nangpo pusi sodak pen cheparai ponlo. Jongsi KSA atum isivet lapen eklaivet dode pulote arong tin arong asar angkang kedo ariso ejang atum anta KSA along arpu pa-endun longlelo. Jongsi KSA isivet eklaivet do thekthe le pute KSA aphan ke khei amoi arbung puta hok ponpelo. Karbi Students Association atum chingrumre eklaivet dode pulote KSA amena si adai che-en nangji pusi pherangke amei along pen ningje pon. Pini pherangke amei kangni pon alam thepi lake Karbi Lo Charli Asong KSA ro pho dokok, lasi KSA isivet eklaivet dovek nangpo pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen cherai pon daklo. KSA ro pho atum ta aphrangsi khei kachesong alamthe matha pen lapen ajat alamthe pa-ong epin pen kachingrumji aphan choningri. Article 244A Autonomous State ta KSA pensi kehang paphrang cheng, lasi laso asai ta chingrumra puthot KSA pensi pangtang pon nangpo pu alamthe choningri nangpo. Aphrang ahut Karbi pu kachetok long ta KSA atum jasemet pet keklem kachepaduk ale lo pu alamthe than pachini pon nangpo. Lasi KSA chingrum pen ephrang khei angkhun puthot rai pon thu pame nangpo pusi choningri nangpo. Chingrumte itum Karbi Rong Asar Amei, Socheng Dhenta Havar atum pen tame kaprek asai dengpon nangkokpo lapen mo KSA tiripi kejapon atumsi adai che-en pon nangkokpo pu lamthe ta pachini nangpo. News report, Karbi Anglong Live.